mwinu wodi hakumkwereranyi mwanta Yesu. Dichi aina 5 kwa China ide mlonga ya wana necho neyo na mwana okuinza anona nimenjangi ichirani nami natera kumutambula itahindi mlonga namwenga ide neni kumutambula ndidi muntu amchidi nata mishide inde dichi kamana weni wa mwini chineri wa wana wakuzatila wanyi nechekala yumo na muntu anenkude wa mwini kumadiku kubula kwenda chachwa avulu munani wa mwini wa utambula tahindi mam okay muna kuosha nenu ningi mwevuru kwao nechu mdeni ningi mwevuru wa mkwenu mama ya Joe ukuinza kudeni ndamna mkwela de mwanta Yesu na mwafurili hanshidi jamu jejimu kumadiki mama ya Joe mwani ndiku wana na adide manyu mondeo amuchuka nuku muchuka china chuka nicha chua yena nindo wakwela de nechu dichineo kufa chakubula kudana ken mama Joe kuingina nuku ingina wanyi mlongati ila mwashi mlena mwinka wa mwini wa wana aha unenziwe china bene kudana kenda kuma na kumutambula ochile na chuka nde yenga mlonga na vulu hinyo kumutambula manta wo Yesu mlonga na vulu nde o mazo kana mukanda mlonga nawo mlonga nawo duma mwanta wanzani china wudu utoka okay chinga wudu utoka china imudi utoka amaseki hinyi dikushimna tokengira muwanye hela umwakengira mkosi halu ululwa mchidinduno edi muno kana nenu luine nga dichuna tangina halu ululwa mchidinduno chi lulu dikuyulundula mwekana de lulu mwekana de aka dicho lulu mwekana de na wakwerera de ho lulu amutambuli chichengi mlonga na ukanda wina muna kukanda utana kena kuchwaleza na kuchwaleza anda utana kena na ku okay ne una fulu mnendena nzambuma na hela nenzi kudela na nyufulu jamani mwana mtata nenzi mwana kena chachi na fulu na kumeswe enga ne mama na mwana kena na sana kumada chengi yukupila chengi hina kenzi chengi ingana kena bishole mapopaka sato kachi na chuma kana nzambu chuma de mato Yesu chuma ndine okay mudira nyana ngai mama ana inchi nzambi 7 anya nejime muna vali ayovoiranga kosa ira ode chatama ne mwane na iri chatama mati anachukua natyanchike ne mwane na iri chatama de bishimuna haneka che mwane nuko mudira nyana wambanda kudwa ne miti chakubula kuisombula mwatiri nga mchuma wenu mamuhangire ne nchinero ne mti deko naye na namchina mande hinyo mlandiri iri ya kuvara ya mwana yo wan mwana mulongadi mulongadi mwane necho wodina masheno ndi nasakiriri dichnei enu atama nei am akwanshidi twekala na luhada nyane twela na tamishi inzamba bulu kutambula mwani ndi una tamishi akumutambula necho tienu mazawo sheri mwanta Yesu nindi anyikoko ami atianga izudan ami na yiruka hinuko yinka wumi wa haya nyaka hiya kanongako ilange neno akanonga kuna twambi hinyi Yesu ndiye mama jo muna chiti mwanta Yesu ninda na ejimana mkuhereri yena yambaka nongako wamwinu hiu nemeni hano china kala muko bwamwinu nemeni hamdi muna zati yinyi Yesu neyana kwa mwinde kunshidije jejume wamwinu ana kwinki yambaka utambulako neo kuvulumon na kuira yuma yanshideno ya kwa mwina de nzamba kutambula wamwinu weiku ilanga infwetu mwiwulu waka itambulako hanatekani wamwinu hiyaka kutambula huko mulonga wa wana wa uzatiriruko kudwa kufwetereri ilanga kuhanda kweha maseki chuna mkwereri Yesu di hakafuma kukwinga chibabu
niyo kumuhandira chacho wahi na kushika machuana wako na kuileja mazwa nzambi na kuileja nsangu ya wa mwinu nzambo akakufueta muyulu chibaba muloku ndikufueta nzambi na kufueta mulonga we wanshidi ilanga niyo nokenga chibaba nindi kalakela ku chibaba chinatekani dichikukala kudingana niyo mkutongoshwa kaneni wa mwinu wakuzatira munalo wangeshi wa mwinu wakuzatira wanyi ya kuzatira yumanyi jibaba hana kasuniko hayuma dichona kamina na kuimba na try tuzateni mulonga monso azate nyindimu watu kengine mwiruwa kutwamba tuzateni ndimu yayi wahi kuronaka tufoiti munka wa mwini hu neme na kuzata nyindimu yechu mulonga nzamina ati kwa na mudimu mho mudimu wanyi mudimu wa mwanta wetu ye Yesu Kristo bai mudimu wenu mudimu wa muko nei wa mwinu neme nchalala kuzata nyidimu yetu ya iwa koswa kengina muyulu mulonga mama tuneri kwa nchuma kafwa ikwa ifukudi makafuma na kubobora na mkwenu dichinenu mamkwela de Yesu ramu na bobori de kudana kinane mufano kufa mkwingira ndene mwan mkwingira wanyi amneri kuna mkwingira mulonga wa Yesu Kristo waifuetelele mulonga wenu wanshiduwe wejima mulonga wa kunyima ni walelu ni waku madiki Yesu aufuetela de soteka na mwani dichi hakubobola na mkwenu hakubola kwela mwaterera inzambi ukubola hoku yinka yumanyi chibaba mukujimbesha wana wenu mukujimbesha infwetu yenu bai wanako wana hi wa mwinu wa wana anatekani ilangu ipompera na kuchuru wangesha nao wa mwinu wa kuzatira dichachutangishanga mulonga nei dichachutangishanga wanyi muteno uwu mumuchu mundi confusion wanyi neri kina mchaino mpinji muchu mundi confusion inka wenu wanyi ama vulana kutia amazo nao iyuma na waidi ngai dichi Yesu na chufueteri hansangu ya wa mwinu ilanga hansangu ya chibaba nindi zatene nawe matiyo chambo ila kuchipompere nawe ine tuzatene konda chakengiri munga eni mnatonjo kineni muchipompera na kwesha wanao ni wayanga wanyu kuma wakengira wanyu maha chipompera akwena kwa na kuzata kumahe ine wakengira wanyu dichina kutangishanga dichina ile mbelele aha infeito bayo wa mwinuko Amen. Marihu questions amneho lide Marihu dichikamana muntu yesu makumkwera mwanta Yesu hera naja imkwa umuntu akumwana kena sinoteka na mwani kosi shidi yina atweshi kukanga nyamasha Yesu kutoke shako hera jichinana akuchitokesha neinka mbonjo mpeza ndi mulonga masha Yesu adi nango vya kutokesha inshidije mulonga yena wafwiri amujikiri muijamu yevukuda mchisatu Yesu atokelere muijamu wasaungiri munka mukufwa Maria chafwiri wasaunga mkufwa TB Joshua chafwiri wasaunga mkufwa enchuma kafuma kasaunga nango vjeno ilanga Yesu asaungiri mkufwa nango vjindi dikushumuna hinza okumukwerera okamushikisha kudinyi odi tata endi Mwanta Yesu natemeshi akwa Kristu onsu nindi ai mukai na kuilisha atumbanji munyonza yejima amulondeli yena aileji yoma yonsu yana
sangwe hadantu heshima tushimunenu Yesu shimunenu sangwe yuai kudi antu onsu atransi akulumbi ayi kueleli kulonda we akuele mwanta wetu Yesu ayamwini kunshidi akabuli kunonga matemi onsu unyichidi yonsu tushimunenu ijinada Yesu netu wafuili wasangukili na treshi kwa mwinda atu onsu shimunenu sangya yuai kudi atu onsu atransi akulumbi ayi kueleli kulonda we akuele mwanta wetu Yesu ayamwini kunshidi akabuli kunonga ela chudi kushikola twatela kushimuna sangu ya Yesu ela chudi kunyidimu twatela kushimuna sangu ya Yesu ela chudi na wakwetu tushimunenu sangu ya Yesu.